Frindin, sajcht to eene aundre Fru, to äare Frindin, sajcht see: "Stal die mol väa, dien Maun, dee vetalt aulewäajen opp de Gauss, daut hee tus een Hunjsläwen fieet." Waut wurscht du, wan du aus Fru toohorchst, waut wurscht du sajen, wan daut von dien Maun soo noch vetalt woat? Dee tus een Hunjsläwen, dan Maun, wuarom, waut es dan loos? Dise Fru, dee haud fuaz wiedreit un dee sajcht: "Daut stemt uk, dee fieet je tus uk een Hunjsläwen." "Na, wuarom dan?", sajcht de Frindin. "Na, dee kjricht soo een Hunt. Dee kjemt no Hus met jriese Feet, dee em Hus nenn, sat sikj ver däm Owen, wan et kolt es, un wacht, bat daut Äten reed es. Kjricht soo een Hunt, kjemt met jriese Feet nenn, sat sikj ver däm Owen, lajcht sikj doa han un wacht, bat daut Äten reed kjricht. Soo een Hunjsläwen haft hee uk." Soo, dise wist sikj to veteidjen, en Werkjlichkjeit äaren Maun to veteidjen, oba uk dän Maun auntojriepen, beides jlikj. Eenje vestonen daut emma soo, daut de aundre dan wäajens stell es, oba vestonen däm dan soo, daut Negative doa to sajen. Oba en Werkjlichkjeit, dis Maun, wan daut soo staut wia, aus de Fru es daut vetalde, weet nich, waut de aundre Fru meent, waut daut fa een Hunjsläwen wia. Oba dis Maun, dee haud daut kloa: "Ekj sie nich jemoakt, om enne Kjäakj waut halpen. Ekj sie nich jemoakt, om miene Fru irjent waut bedeenen." Maunche Mana un Frues gonen beide opp Oabeit, han aule beid een schwoaren Dach, un dan jeit de Fru mott noch wieda oabeiden, un de Maun denkjt soo: "Na, ekj hab mienen Dach, mienen Deel jedonen. Ekj vesto je nich to koaken, ekj vesto nich to fäajen, ekj hab daut nich jelieet, un soo staut mott daut uk wieda bliewen." Soo aus de eene Fru dan frajcht: "Woo sitt daut met Kjinja?" "Na, aul twee Junges un een Mäakje." "Ah, dan hast uk aul wäa, wäa dee bedeenen kaun." Met aundre Wieed, daut Mäakje, daut mott seenen to bedeenen, un de Maun, dee mott hia wachten un bedeent woaren. Un daut es daut Zentrum von de Welt. Daut haud dise uk soo staut jeläft. Ekj kaun je nich miene Schoo rein moaken. Ekj sie soo staut un ekj woa eenfach soo sennen. Ekj well daut uk jeneeten. Un daut es nuscht waut Schlajchtet, doa ver däm Kamin setten un wachten to jeneeten. Oba soo foaken kaun de Maun uk waut doabie doonen, daut de aundra sikj hia bedeent feelt un daut de aundra sikj goot feelt un eenfach daut, waut hee vesproaken haft, ekj woa daut hoolen. Ekj woa, wan daut uk schwoa deit, woa ekj seenen daut Baste fa die to jäwen. Ekj hab daut vesproaken, die to leewen, un daut woat soo staut wieda sennen. Ekj woa eenfach daut Baste sennen, un wan ekj mott niee Sachen kjanen lieren, woa ekj daut doonen. Eenje Frues han daut kloa: "Ekj well nuscht waut Nieet." Wan de Maun waut Nieet well: "Na, na, mie kjrichst du nich dän Mensch waut Nieet utfinjen, nuscht nich. Ekj hab daut soo staut jehaut un ekj bliew aun mienen eejnen Kopp." Maunche Mana han daut soo staut: "Ekj hab daut soo jelieet un ekj betol die aul, wan du väl niee Kjleeda hast, dan woa ekj betolen, oba erwoat bloos nich soo, daut ekj ne Schiew oppsat ooda oppwauschen. Daut es nich fa mie, wiels daut jeit mie nich scheen. Un aules, waut mie nich scheen jeit, daut woa ekj nich doonen. Aus de Fru daut scheen jeit, Kjleeda wauschen ooda waut, daut es je doch mien Doonen. De Fru es doatoo doa, om Sachen to doonen, waut äa nich scheen jeit, oba ekj aus Maun woa nich fähich sennen, mienen Kopp to endren, wiels doatoo sie ekj väl to dickkoppich un ekj well mea wieda aun mienen eejnen Kopp bliewen." Ooda sajen: "Na, well wie mol seenen, waut sajcht de Bibel? Woo jeit daut Vehältnis tweschen twee Menschen?" 1. Korinta Kapitel 13 von 4 bat 7 sajcht et: Waut es de Leew? De Leew es lang, haft langen Moot, langmootich, dee es frintlich, de Leew, dee iewat sikj nich aun, de Leew, dee drift nich Mootwellen met däm aundren, dee räacht sikj nich fuaz opp, dee vehelt sikj nich onveschämt met däm aundren, see sieekjt nich daut ieejne Ekj, see lat sikj nich betta woaren, see räakjent daut Schlajchte nich too. Dee freit sikj äwa kjeene Onjerajchtichkjeit, see freit sikj oba äwa de Woarheit. See vedrajcht aules, see jleeft aules, see hopt aules un see duldet aules. Un dise Leew es waut Gott well unja Poaren. Woo sitt daut en dien Läwen? Best du eene Persoon, waut sikj emma dolla selfst to leewen, aulsoo de aundre sellen mol een bät dolla opp mie kjikjen, ooda sie ekj bereit, aum Näakjsten to kjikjen? Eene Oase fa dienen Partner to moaken sennen, woo kaun ekj daut Baste jäwen, daut du die leef feelst? Woo kaun ekj daut soo doonen? Feelst du die soo leef, dan woa ekj bereit sennen, niee Sachen to lieren un daut soo doonen, daut du kaust emma sajen, dit jeit scheen met die.